Хас биирдии киһиэхэ үөрэммит оскуолата, бастакы учуутала, үөрэппит учууталлара олоҕун устатын тухары умнуллубат үтүө өйдөбүл буолан сылдьар. Павловскай орто оскуолатыгар уһун сылларга алын сүһүөх оскуола учууталынан таһаарыылаахтык үлэлээбит учууталбыт Люция Николаевна Григорьева буолар. Люция Николаевна үрдүк категориялаах алын сүһүөх кылаас учуутала, старшай учуутал, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, учууталлар учууталлара, Нөөрүктээйи нэһилиэгин бочуоттаах гражданина, педагогическай үлэ, сыана бэтэрээнэ. Люция Николаевна сэрии оҕото, Аҕа дойду сэриитин бүтэһик сылыгар 1944 сыллаахха муус устар 12 күнүгэр Хара нэһилиэгэр Лукиннар дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. 1963 сыллаахха Майа оскуолатын бүтэрэригэр оҕо саадын иитээччитин идэтин ылбыта. Улуустааҕы үөрэх салаатын анааһынынан балтараа сыл Тыыллыма оҕо саадыгар иитээччинэн үлэлээбитэ. 1965 сыллаахха Магаданнааҕы пединститутка үөрэнэ киирбитэ. Мин 1962 сыллаахха Сырдаа оскуолатын бүтэрэммин школа производственна производство диэн девиһинэн дойдубар Курбуһах нэһилиэгэр доярканан уонна комсомольскай тэрилтэ сэкирэтээринэн үлэлии тахсыбытым. Икки сыл үлэлээн, достойнайдык үлэлээн бүтэн бараммын комсомол путевкатынан туохха үөрэххэ барбытым. 1964 сыллаахха Магаданскай пединститукка киирбитим. Педагогика, методика начального образования диэн факультекка. Ону бүтэрэн 1968 сыллаахха бүтэрэммин дойдубар үлэлии кэлбитим. Үөрэммит кэммитигэр биһиги сүрдээх эйэлээх, наһаа туох этибит, үчүгэй майгыннаах оҕолору кытта мин түбэһиспитим. Раиса Иннокентьевна, Олимпиада Михайловна, Семенова Октя, Бочарова Лиза уонна Данилова Надя буолан биһи бииргэ олорбуппут. Сунтаар кыргыттар этэ. Сүрдээх ырыаһыттар, сүрдээх барыны бары атыллар. Мин ырыаһыта суох этим, конечно. Ол гынан баран оҕолортон хаалсыбакка иһин тэҥҥэ үөрэнэн Оҕолору кытта тэбис-тэҥҥэ сылдьан, күлэн-оонньоон, хайыһардаан, туохтаан, баскетболлаан, хаҥкылаан барыга бары кыттар этим институт туох баар мероприятиетыгар Матвей Мучин Матвей руководитель буолар этэ, сороҕор мөҕөр, сороҕор хайгыыр этэ. Ол да буоллар иһин бары буккуһан бүтэрэн Үөрэхпитин бүтэрэн бары этэҥҥэ дойдубутугар эргиллибиппит. Үөрэнэр кэммитигэр биһигини уопсайынан хайда эрэ баахтабай курдук бары учуонайдар үөрэппиттэрэ. Магадан институтугар. Доктордар, кандидаттар иҥин оҕолор этэ. Мин декаммыт Сахунова Клавдия Иннокентьевна этэ. Сүрдээх толкуйа, сүрдээх өйдөөх, үчүгэй баҕайы үтүөтэ этэ. Буркова диэн нуучча тылыгар методика, Евченко диэн психологияҕа наһаа үчүгэй учууталлар үөрэппиттэрин мин өйдүүбүн. Уонна олох первый курстан батыһыннара сылдьан оскуолаларга сырытыннаран барыны бары көрдөрөн үөрэтэн такайан бүтэттэрбиттэр. Ол да курдук биһиги бүтэрэн бараммыт оскуола үлэлиир сылларбытыгар бары куһаҕан оһохтуу үлэлээбит. Магадааны бүтэрбит кыргыттар, уолаттар бары чыҥ-хаан звание бөҕө буолбуттара. Люция Николаевна мааны бастыҥ кыыспыт этэ. Кини буоллаҕына Павловскай школатыгар анан үлэлии таххыбыт этэ, онтон туохха Майаҕа эмиэ үлэлээбит этэ, ол гынан баран наһаа үчүгэй учуутал буолбут этэ. Ону наар оҕолортон даҕаны, дьонтон да истэрим. 15 сааһын туолуутугар уонна 80 сааһын туолуутугар миигин ыҥырбыта. Онно сылдьан дьиҥнээхтик кини хайдах үлэлээбитин, хайдах олорбутун, төһө бэрт учуутал буолбутун олох ыарахаттарын да тулуйбут этэ. Оннук. Билигин буоллаҕына кини элбэх сиэннээх, кыыһа оҕотох, ол сиэннэрин көрсөн үөрэ-көтө олорор. Подругам, дьүөгэм Люция Николаевна дьоллоох буоллун, доруобай буоллун уонна оҕолорун үөрүүтүнэн кынаттанан, үөрэппит оҕолорун убаастабылларын убаастабылланан кынаттанан дьоллоохтук, доруобайдык олордун диэн диибин, дии саныыбын. Билигин биһиги бу кырдьыбыт дьон, 80 сааспытын туолбут дьон улахан. Да, конечно, онно манна иһин ыҥыраллар. Онно кытта төһө күүс баарынан кытта сатыыбыт. Мин наһаа миигин наһаа улаханнык ырбаттар Люция Николаевна депутатскай үлэтэ диэн, оннук маннык быыбарнай үлэтэ диэн сүрдээх активистка. Кини оҕо эрдэҕиттэн, кыра эрдэҕиттэн активистка этэ. Онон өссө төгүл баҕарыам этэ киниэхэ дьолу-соргуну, туох баар өссө төгүл ситиһиилэри, киэҥ байҕалга үчүгэйдик, киэҥник дууһата анньыйарынан үлэлээтик. Үрдүк үөрэх дипломнаах Павловскай орто оскуолатыгар ананан кэлбитэ. Оскуола студията бүгүн ыалдьыттыы Григорьева Люция Николаевна. Люция Николаевна учуутал идэтин хайдах талбыккыный? Ким сөбүлээбитэй? Учуутал идэтин мин 11-и бүтэрэрбэр воспитатель идэтин ылбытым. Аха, бастакы специализация. Онно тахха Лоомтукаҕа 2 сыл воспитателынан үлэлээн баран, онтон оҕолорго сыстан, учуутал идэтин үрдүк үөрэххэ туттарсан киирэн 5 сыл, 4 сыл үөрэнэн, бүтэрэн кэлэн бу Павловскай орто оскуолатыгар учууталлыы сылдьабын. Люция Николаевна, учуутал идэтэ атын үлэлэртэн туох уратылааҕый? Учуутал үлэтэ атын үлэттэн, конечно, үрүн үлэ дии саныыллара буолуо гынан баран, саамай киһини, оҕону иитиигэ саамай эппиэттээх үлэ. Кини туох уратылаах диэтэххинэ, эн хас биирдии оҕону барытын ымпыгын-чымпыгын билэҥҥин үлэлиигин, итиэннэ киниэхэ сыһыаннаһаҕын. Конечно, саамай билии төрдө начальнай кылааска барытыгар да буолуох гынан баран, начальнай кылааска оҕо үчүгэй билиини ылбыт оҕо дальше үөрэҕэр чэпчэкитик үөрэнэр. Эн, Люция Николаевна, эн учуутал идэтин сөпкө талбыккын дии саныыгын дуо? Уонна билиҥҥи үөрэҕи төрөөбүтүҥ буоллар, ханнык идэни талыан этэй? Мин учуутал идэтин, это, конечно, ол бириэмэтээҕи учуутал, врач, инженер-механик идэлэрэ этэ. Ону тоҕо мин итинтэн учуутал идэтэ саамай чугас диэммин талбытым. Итиэннэ билигин билигин даҕаны учуутал идэтин син биир талыам этэ. Тоҕо диэтэххинэ, то уже учуутал үлэтэ хаһан да безработица буолбат. Эдэр ыччаты, оҕону өрүү үөрэтэҕин, иитэҕин. Онон сыаллаан этэбин. Мин үөрэппитим тухары түөрт медалистаахпын. Аха, итиэннэ бу Юлия Егоровна мин детсадым оҕото. Оттон кини кыыһа Женя үөрэнээччим, медалисткам. Уонна оҕолор бары үчүгэйдэр, оҕо барыта бииртэн кэлэр, ол гынан баран оттон арааһынай средааҕар төрүүр, үөскүүр уонна ол иһин оҕо арааһынай буолар. Люция Николаевна эһиги үлэлиир кэмҥитигэр оҕолоргутун дьиэҕитин хайдах быыс булан көрөр этигитий? Иллэҥ кэмҥэр урут уонна билигин туох дьарыктааххыный? Оттон, конечно, учуутал алдьархай оҕолорун олох көрбөт. Саамай көрүүтэ суох мин санаабар учууталлар оҕолор этэ ол саҕана. Ол саҕана оҕо барыта детсадка хабыллыбат. Ол иһин ийэлээх буоламмын ийэм уже 6 ыйыттан, 9 ыйыттан оҕолорбун көрбүтэ. Мин оҕонньорум буолла эмиэ сопхуос сүрүн специалиһа буолан ненормированный рабочий диэн сылдьар, мин буолла күнү быһа эмиэ оскуолаҕа сылдьабын. Онон оҕолорбутун детсадка икки аҥаарыттан барбыта оҕо детсадка. Так, онтон оскуолаҕа киирдэ да учууталларга найылаан иһэбит. Ордук. Ото бэйэм уонна оҕо улааппыттарын кэннэ, ол биэстэриттэн уже ылан, үстэриттэн, биэстэриттэн ылан уже көрөр буолаҕын. Оҕоттон үөрэнэр. Ханнык баҕарар сирэйдээх киһи үөрэнэр курдук. Маннык. Үтүө күнүнэн. Сыымахха Герой Попов аатынан оскуолаҕа үлэлии сылдьан, 1971-72 үөрэх дьылыгар үөрэммит оскуолабар Павловскайга пионер баһаатайынан ананан үлэлии кэлбитим. Онтон ыла Люция Николаевналыын бииргэ үлэлээн барбыппыт. Оччолорго оскуолабыт салайааччылара директор Егоров Лаврентий Егорович, завучтар Егорова Екатерина Степановна, Терентьев Михаил Павлович этилэр. 1973 сыллаахтан начальнай кылаас учуутала буолбутум. Мария Романовналыын маҥнайгы кылааска үөрэппиппит. Салайааччыларбыт Мучин Матвей Васильевич, Антонова Раиса Яковлевна уонна Терентьев Михаил Павлович этилэр. Онтон иккис выпускпар тахсарбар Люция Николаевналыын түбэспитим. Оччолорго кабинеттары тэринии улуус үрдүнэн бара турара. Кылаас аайы былааннаах үлэ ыытыллара. Үлэ чааһын кэнниттэн киэһэттэн киэһэ хойукка диэри төрөппүттэр кэлэн кабинеттарга үлэлииллэрэ. Мин кабинеппын төрөппүт Антонов Валерий Николаевич баһылаан-көһүлээн үлэлэппитэ. Пультунан сабыллар шторалаах, диафильм көрдөрөр тэриллээх уонна улахан ыскаап, дуоска ыскааптаах сөбүгэр үчүгэй кабинет буолбута. Люция Николаевна кабинетын төрөппүттэрин сэргэ кэргэнэ Василий Дмитриевич кэлэн үлэлэһэрэ. Ситэрэн-хоторон, үрдээх үчүгэй кабинеты тэриммиттэрэ. Наһаа үчүгэй хаачыстыбалаах таблицалары, араас пособиелары куруук Люция Николаевнаҕа оҥорон биэрэрэ. Салайааччыларбыт үлэ хаамыытын куруук хонтуруоллууллара. Кэнники Кабинеттары көрөн бараннар тех средстволары түҥэппиттэрэ. Холобура, мин кылааспар магнитофон тиксибитэ. Ол магнитофону эр-биир куруук бары уласса сылдьан туһанар этибит. Былаан быһыытынан аһаҕас уруоктар ыытыллаллара. Уруоктарга сылдьыһар этибит уонна уруоктары куруук ырытарбыт. Люция Николаевна уруоктарын үрдүк таһымнаахтык ыытара. Эппитин курдук, нагляднай пособиелары, таблицалары сүрдээх табыгастаахтык туһанара. Уруоктарыгар оҕо бэрээдэгэр, чэнчис чэбэр буолуутугар болҕомтотун уурарын, оҕоттон чопчу эппиэттэри ирдиирин, оҕо толкуйдуур дьоҕурун сайыннарыыга биирдиилээн оҕону кытта үлэҕэ ньымаларын куруук чопчулаан бэлиэтиир этим. Олус тапсан үлэлээбиппит, ыаллаһан олорбуппут, дьүөгэлии буолбуппут. Оҕолорбут Боря, Мотика, Сеня, Настя булкуһан сылдьыбыттара. Люция Николаевна дьиэтин иһэ толору оҕо буолааччы. Балтыларын оҕолорун Петяны, Павлигы, Люликканы, Андрейы, Анчигы, Наташаны барыларын ааҕа оҕолоспута. Боря обургуларын батыһыннара сылдьара. Сенялаах Настя кинилэри кытта үрэххэ киирэн сөтүөлэһэ этилэр. Боряны итэҕэйэн, бииргэлэһиннэрэн сөтүөлэтэ көҥүллээн ыытарбытын билигин кэмиттэн кэмигэр ахтыһан ааһабыт. Люция Николаевна дьиэтэ-уота, тэлгэһэтэ, күрүөтэ-хаһаата, быйаҥнаах оҕуруота олох бэйэтин илиитин иһинэн, киэҥ-куоҥ, чөкө, уурбут-туппут курдук. От-мас сибэкки арааһа сыллата биллэн иһэрэ киһи хайҕыан, сөҕүөн эрэ курдук. Кини хаһаасчыт үтүөтэ. Тэллэйи, барыанньаны, хаппыыстаны, оҕуруот аһыттан араас кэнсиэрбэлэри оҥорон дэлэйдик хаһаанар уонна аймах билэ дьонун хааччыйар. Үксүгэр кэһиилээн ыытар үтүө үгэһин тутуһан олорор. Ол хаһаастан биһигини эмиэ өлүүлээччи, кини тэллэйэ куруук кэпсэлгэ сылдьар. Уоппускабытыгар курстанан кэлэрбит, элбэхтик сиргэ-дойдуга сылдьарбыт, харанан, сотонон, оросуоладанан, хаатылыманан сир астааччыбыт. Хаста да Аммаҕа күүлэйдээн сынньанан кэлбиппит. Амма мааны ыалларыгар Бөтүҥҥэ Оргуновтарга, Абаҕаҕа Никифоровтарга маанылатан, хонон-өрөөн, дьэдьэннэһэн, сөтүөлээн, дуоһуйа анньана кэлбиппитин дьыл баччатыгар диэри кэрэ кэпсээн оҥостон олоробут. Люция Николаевна общественнай үлэттэн туора турбатаҕа, ол бурҕалдьытын баччааҥҥы ылыы түһэрэ илигин киһи барыта билэр. Билигин сааһыран олорон ахтан-санаан, уруккуну түөрэн көрдөххө, кылгастык ити курдук эбит. Түмүкпэр, Люция Николаевнаҕа кэлбит кэмиҥ олоххор-дьаһаххар этиҥҥэ буолууну, чэгиэн туругу, оҕолорун, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ ортотугар үгүс үөрүүлээх күннэри тосхойо туруохтун, баайдык-дуоллук олор, уһун үйэлэн диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Аан дойдуга муҥутуур үс идэ баар дииллэр өйдөөх уонна үөрэхтээх дьон: тутааччы, эмтээччи уонна үөрэтээччи. Ханнык баҕарар киһиэхэ бастакы оскуола, маҥнайгы учуутал диэн өйдөбүллэр кини инники үөрэҕэр, олоҕор, дьылҕатыгар улахан суолталаахтар. Люция Николаевна Григорьева өр сылларга үтүө суобастаахтык, эрчимнээхтик, дьаныардаахтык оҕо үөрэхтээх, сайдыылаах буоларыгар дууһатын санаатын ууран туран үлэлээбитэ. Сөбүлээн талбыт идэтинэн Магаданнааҕы педагогическай институту ситиһиилээхтик бүтэрэн, төрөөбүт, үөскээбит уонна үөрэммит улууһугар кэлэн үлэтин саҕалаабыта. Биһиги кинини Идэтигэр бэриниилээх уонна эппиэтинэстээх учуутал быһыытынан билэбит. Хас биирдии учуутал туспа суоллаах-иистээх уонна буочардаах буолар. Люция Николаевна олус ирдэбиллээх учуутал дии саныыбын. Кини уруоктара чопчу сыаллаах-соруктаах, дириҥ ис хоһоонноох, үрдүк иитэр суолталаах буолаллара. Уруогу таһынан араас кылаас чаастарын, мероприятиелары, айылҕаҕа тахсыылары ыытара. Ону таһынан хас биирдии оҕо дьиэтигэр сылдьан олорор условиятын кытта билсиһэрэ уонна оҕо үөрэҕин туһунан төрөппүттэри кытта кэпсэтэрэ, ипсэтэрэ. Төрөппүттэргэ анаан кини бэсиэдэлэри, элбэх мероприятиелары уонна сэһэргэһиилэри тэрийэрэ. Общественнай миэстэлэргэ оҕолор хайдах тутта-хапта сылдьалларыгар улахан болҕомтону уурара. Ордук ыалдьан олорбут оҕолорго кини эбии үөрэхтэри тэрийэрэ. Ыраас, чэбдик уонна дьиҥ билиилээх буола улааталларыгар кини оҕолору уһуйара. Ыраас тэтэрээттэр, каллиграфическай буочардар ити бу кини сүрүн ирдэбиллэрэ диэтэхпинэ сыыһа буолбата буолуо дии саныыбын. Ол түмүгэр үчүгэйдик үчүгэйдик уонна туйгуннук үөрэнэр үрдүкүгэ тардыһыылаах оҕолор кини кылааһыгар элбэх буолаллара. Люция Николаевна үөрэппит, ииппит оҕолоро чыҥха атыннар этэ. Олус культурнайдар, көстүүлээхтэр, киһи хараҕа быраҕыллар уонна толоругастар диэн дии саныыбын. Үрдүк эппиэтинэстээх ирдэбиллээх учууталга үөрэммит буоланнар, кинилэр бэйэлэрин үөрэхтэригэр эмиэ бэйэлэригэр улахан ирдэбиллэри туруораннар, билигин биллэр-көстөр улахан үлэһиттэр буола сылдьаллар. Онно учуутал өҥөтө, үтүөтэ муҥура суох. Кылаас салайааччытын быһыытынан Люция Николаевна үрдүк кэрдиискэ турар учуутал быһыытынан этиэххэ сөп. Төрөппүтү кытта сатаан кэпсэтэр, араас мероприятиеларга, мунньахтарга төрөппүттэр активнайдык сыһыанна сылдьалларыгар оҕолорун туһугар үлэлэтэрэ Уонна кини эмиэ итиннэ баланы туспа туох учуутал кыаҕа көстөр дии саныыбын. Кини кабинета куруук ыраас, тупсаҕай оҥоһуулаах буолара. Биһиги эдэр учууталлар ону олус сөҕөрбүт. Кырдьаҕаһы хаһаахха уган сылдьан сүбэлэт диэн саха өһүн хоһооно баар. Ол курдук биһиги Люция Николаевна уруоктарыгар, кылаас чаастарыгар элбэхтэ сылдьаммыт, бэйэбит үлэлиир үлэбитигэр элбэҕи туһаммыппыт, кини уопутун атын дьоҥҥо тарҕатарга бэйэбит эмиэ көмөлөспүппүт. Ол иһин киниэхэ махталбыт улахан. Билигин даҕаны Люция Николаевна төрөппүттэр көрдөһүүлэринэн үөрэхтэригэр ыарахатар оҕолорго репетиторынан үлэлии сылдьар. Ити оҕоҕо төрөппүккэ көмө буолуу кинини учуутал уобараһын үрдүктүк сылдьа сылдьар, илдьэ сылдьарын бэлиэтэ дии саныыбын. Кини билигин даҕаны нэһилиэккэ активнай мероприятиеларга активнай кыттааччы буолар. Ол курдук кини көнөтүк тутта-хапта сылдьара, таҥаһа-саба, билиҥҥэ диэри алгыс үҥкүү ансаамбылыгар үҥкүүлүү дайа сылдьара сылдьарыттан биһиги сүрдээҕин сөҕөбүт. Нэһилиэк араас тэрээһиннэригэр активнай кыттааччы буолар. Люция Николаевна маҥнайгы учуутал диэн ааты сүгүн сүгэр дии саныыбын. Павловскай орто оскуолатыгар 2003 сыллаахха 36 выпуһунан первый класска үс класс үөрэх дьылын саҕалаабыттара. Оттон мин оҕолум Ганя Торговкин ити кылааска Люция Николаевнаҕа түбэспитэ. Хара маҥнайгыттан онтон Люция Николаевна элбэх оҕолоох кылааска түбэһэн үксүлэрэ уолаттар этэ. Оннуттан бастакытын организациятын кыайан Люция Николаевна бу кылааһы кыайа тутан төрдүс кылааска үөрэппитэ. Оттон биһи учууталбытыгар наһаа махталлаахпыт, хара маҥнайгыттан онтон биһи оччолорго эдэр төрөппүттэр бары мустаммыт, кылааспыт тула, оҕолорбут тула, учууталбыт тула мустаммыт кылааспыт оттон организованнай, көхтөөх, аһа үксүлэрэ үөрэхтэригэр үчүгэй, аһа отличный иин олордоох этибит. Уонна оттон кылаас коллектива үрдээх сплоченнай, көхтөөх, спортивнай өттүгэр, үөрэх өттүгэр ситиһиилэрдээх буолбуттара түмүктэрэ. Онтон Люция Николаевна оччолорго да хаастаах этэ, но этэргэ дылы биһигини төрөппүттэри сүрдээҕин түмпүтэ. Ол курдук биһиэхэ туотай доверяйдаан биһиэхэ кылаас маннык туохтарын кылаас таһынан үлэҕэ кыттыһыннарара уонна туох бырааһынньыктары ыыттарара. Ол курдук мин буоллаҕына билигин өйдүүрбүнэн кыргыттарга туох этэй кыргыттар күннэригэр үчүгэй баҕайы тэрээһин ыыппыппын өйдүүбүн. Ол ханна эрэ өссө видеота баар этэ. Оччолооҕу эдэрбит, аһаа билигин ханыахха үрдээх үчүгэй. Уонна уланаттан Кылааспыт кыргыттара наһаа сэмэй, кыраһыабай оҕолор этэ. Уонна оттон үрдээх кыргыттар сэмэй буоланнар маннык уолаттарын уолаттарын уолаттары халайарга игин үрдээҕин көмөлөһөллөр этэ. Ол курдук өйдүөхпүн баҕарабын Индюрова Ленаны, Хахаянаны, ким Григорьева Русима, Русиманы, аһаа, оннук элбэхтэр этэ, ону кыргыттар үрдээх үчүгэй намыын кыргыттар этэ. Ол иһин уолаттар кинилэри батыһан аһаа төһө даҕаны мэник-тэник буоллаллар, аһаа кыргыттарын убаастыы, аһаа көрө көрө харай сылдьаллар этэ. Уолаттар буоллаҕына үрдээх спортивнай кылаас этэ. Аһаа хара маҥнайгыттан Кинилэр буоллаҕына туох ким тустууга, ким футболга хара маҥнайгыттан дьарыктананнар элбэх ситиһиилээхтэр этэ. Габышев аатын умна кэсинбэ. Габышев буоллаҕына үрдээх хаҕамакка дуобакка ситиһиилээх оҕо этэ. Ол иһин булан оттон инник ситиһиилэри оттон барытын иилээн-саҕалаан биһи учууталбыт, убаастабыллаах учууталбыт Люция Николаевна тэрийэр этэ үөрэх, иитии үлэтин. Биһи киниэхэ баарабыт ытык киһибитигэр, учууталбытыгар доруобуйаны, кырдьары билиммэккэ олох үөһүгэр сылдьарга Люция Николаевна нэһилиэк общественнай үлэтигэр көрдөөх көхтөөх көхтөөхтүк кыттар, төһө да сааһырдар, но этэргэ дылы Билигин өссө сайын өттүгэр мин этиэхпин баҕарабын администрацияҕа аһа бу центр занятости нөҥүө Люция Николаевна Люция Николаевна оттон туох этэй центр занятости уонна администрация нөҥүө маннык сайыҥҥы оҕолор лааҕырдара тэриллэр. Онно кини үлэһитинэн киирэн оҕолору халайар. Үрдээх үчүгэйдик хаһыс да сайынын үлэлэтэн оҕолор ити сквергэ баар сибэккилэргэ уу кутан, ону көрөн-харайан, иһин-таһын хомуйан, ити барыта Люция Николаевна үлэтэ, ону кини кыайа тутан оҕолору көх-нэм гынан бу биһи сквербыт этэргэ дылы киһи сайын өттүгэр киһи көрүөхтэн кэрэ. миэстэтэ буолар. Оҕолор сынньанар, төрөппүттэр кэлэн сынньанар сирдэрэ. Онон Люция Николаевнаҕа общественнай үлэни өрө тутан, кини наһаа үчүгэй үҥкүүлүүр, көх-нэм буолан, ити ансаамбылы халайсан кэллэ. Күндү киһибитигэр, учууталбытыгар кырдьары билиммэккэ өссө төгүл баҕарабын доруобуйаны уонна биһи эйигин кытта бииргэбит, биһи эйигин наар саныыбыт, ахтабыт. Онтон 1986 сылтан бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыар диэри Павловскай орто оскуолатыгар учууталлаабыта. Майа оскуолатыгар Люция Николаевна кырачаан оҕолору ылан ааҕарга, суруйарга үөрэтэн таһаарбыт үөрэнээччилэрдээх. Кинилэр билигин үөрэхтээх, үлэһит дьон, маҥнайгы учууталларын туһунан истиҥник махтана ахталлар. Хас биирдии киһи олоҕор маҥнайгы учуутала саамай күндү. Биһиги ыраах хаалбыт 1980 сыллаахха Майа алын сүһүөх оскуолатыгар бастакы кылааска үөрэнэ киирбиппит. Маҥнайгы учууталбытынан анаммыта Люция Николаевна Григорьева. Билигин бары улаатан, үлэһит буолан олорон, эргитэн санаан ол кэмнэри күндүтүк да саныыбыт, ахтабыт. Учууталбыт биһиэхэ барыбытыгар ийэлии сыһыана, эйэҕэс мичээрэ, дьоһун дьон буолан улаатарбытыгар бары сыратын биэрбитин билигин олорон сыаналыыбыт уонна бэйэбит истиҥ эҕэрдэбитин аныыбыт. Олох киэҥ аартыгар сирдээбит, бастакы укулааты уурбут. Ааҕарга, суоттуурга үөрэппит. Ийэбит тэҥэ бүөбэйдээн сүрэҕин сылааһын анаабыт. Күндү, ытыктыыр, убаастыыр маҥнайгы учууталбыт Люция Николаевна. Эһигини ытык сааскытын бэлиэтиир өрөгөйдөөх, үбүлүөйдээх мааны күҥҥүтүнэн! Ис сүрэхтэн эйэҕэс эҕэрдэбитин, улахан махталбытын тиэрдэбит. Баҕарабыт эһиэхэ чэгиэн-чэбдик туругу, ыра санаа ылбаҕайын, үтүө санаа үтүмэнин. Чугас дьоҥҥут тапталынан устар уһун үйэлэниҥ, уһун дьоллоох олохтонуҥ! Павловскай орто оскуолатыгар Люция Николаевна биэс выпустаах. Билии бастакы аанын арыйтарбыт, кэрэҕэ-сырдыкка угуйбут учууталларын күндүтүк саныыллар. Саһарҕа күлүмнүүр уотунан сандааран ааспыт күөх саастарын. Эрэллээх сирдьитим учуутал, эйиигин күндүтүк саныыбын. Күндүтүк саныыбын, күндүтүк саныыбын. Үөрэххэ дьулуһар эр санаам үөскээбит биһигин хамсатан. Өстүбэт сырдыгы биэрбиккин өрүүтүн күндүтүк саныыбын. Үөрүү да эрэй да барыта баар этэ эйиэхэ быһыыта. Миэхэ эн сыраҕын аныыргын мэлдьитин күндүтүк саныыбын. Аҕалыы ийэлии бүөбэйдээн, алҕаспын көннөрөн үөрэтэн. Олоххо кынаттаан ыыппыккын олус да күндүтүк саныыбын. Элбэх сыл илиҥҥи уһунна, элбэҕи өй-санаа уунна. Күөх сааһым сирдьитин, эйиигин күндүттэн күндүтүк саныыбын. Балаҕан ыйын бастакы күнүгэр эмдэй-сэмдэй 21 кыргыттар уолаттар аан бастаан оскуола боруогун атыллаан киирэрбитигэр маҥнайгы учууталбытынан Люция Николаевна Григорьева буолбута. Кини биһигитини ааҕарга, суруйарга, ахсаан суоттуурга үөрэппитэ. Билигин бары олоххо суолбутун булан ыал ийэлэрэ, аҕалара, эбээлэрэ, эһээлэрэ буолан үлэлээн-хамсаан дьон тэҥинэн сылдьабыт. Олоххо дьулууру иҥэрбит бастакы учууталбытыгар махтал тылларын этэбит. Павловскай оскуолатыгар бастакы А кылааска Григорьева Люция Николаевна кылааһыгар үөрэнэ киирбитим алмастан. Уонна Люция Николаевнаны наһаа кыраһыабай, көбүс-көнө үрдүк уҥуохтаах, кудралаах быртахтаах, наһаа мааны гына өйдөөн хаалбыппын. Учууталбытын биһиги олох кэнниттэн батыһа сылдьан, бэл хаамарын, туттарын-хаптарын үтүктэр этибит. Оннук биһиэхэ кини идеал диэххэ дуу, бэйэбин өйдүүрүм тухары кини курдук буолуохпун баҕарар этим. Холобур оҥосторум. Уруоктарын наһаа интэриэһинэйдик ыытара. Аны уруок таһынан кружковай үлэ сказка оонньообуппун өйдүүбүн. Красная шапочка остуоруйанан нууччалыы постановка туруорбута. Мин туйгун үөрэнээччи буоламмын Мааныланарым быһыылааҕа наһаа интэриэһинэй, халыҥ, элбэх ойуулаах кинигэ уларсарын өйдүүбүн. Дьиэбэр дьыбараммын ааҕар, ааҕар этим уонна сороҕор кэмпиэтинэн, ийэ күндүлүк шоколадынан күндүлүүрэ диэн өйдүүбүн. Оҕоҕо подходу сатаан булан, мотивациялыыр ньымата буолуо. Начальнай класстарга олох ыарырҕаппакка ис дууһабыттан үөрэ-көтө үөрэнэр этим уонна оскуолаҕа үөрэ-көтө барар этим сарсыардаайытын. Уонна биири өйдөөн хаалбыппын таблица умножения үөрэтэригэр тарбахтары туһанан суоттуур судургу ньыманы үөрэппитин күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы тутта сылдьабын. Уонна күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы учууталбын Кэрэ сэбэрэтин, көнө таһаатын, кыттыбакка үчүгэй сылдьарын көрө-көрөбүн үөрэбин. Олох билиҥҥээҥҥэ дылы активнай бөҕө позициялаах, туохха үҥкүү ансамблыгар иҥ барытыгар сылдьар. Онон онтукатынан эмиэ билиҥҥээҥҥэ дылы биһиэхэ холобур буолар. Маҥнайгы учууталбытын Люция Николаевнаны дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка кулун тутар 13 күнүгэр 2022 сыллаахха көрсөн үөрэн-көтөн кэпсэтэн турардаахпыт, хаартыскаҕа түспүппүт, Россия тас өттүгэр тахсан күүлэйдээн иһэбин диэбитэ. Мин Российскай Федерация Государственнай Дууматыгар уонна Общественнай палаататыгар үлэм чэрчитинэн сылдьан Учууталбын көрсүбүт умнуллубат түгэннээхпин. Күндү маҥнайгы учууталбытын, истиҥник саныыр киһибитин Люция Николаевнаны аҕыон хааскын туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн 1984 сыллаах онус А выпуск аатыттан итиитик-истинник иэйэн туран эҕэрдэлиибит. Үөрэх үктэллэрин аан бастаан да байарбытыгар эрэллээх сирдьит, Үтүө сүбэһит, аламаҕай аргыс буолбутуҥ, ааҕарга, суруйарга, суоттуурга үөрэппиккэр, инники олохпутугар ыарахаттартан чаҕыйбат, саҥаттан саҥаны ылынарга аһаҕас гына ииппиккэр, иккис ийэ буолбуккар улахан махталбытын тиэрдэбит. Биһиги 1974 сыллаахха маҥнайгы кылааска киирэрбитигэр Люция Николаевна биһигини биһиэхэ бастакы учуутал маҥнайгы учууталбыт буолбута. Хара маҥнайгыттан көрөөт да мин наһаа кыраһыабай, уһун да уһун уҥуохтаах диэн көрбүтүм. Уонна биһигини хара маҥнайгыттан под крыло ылан хайдах түргэн баайдык сразу иккис маамабыт курдук буолбута. Наар хас мүнүүтэ аайы туох эрэ наадабытыгар «Лүтсэ камна, Лүтсэ камна» диэн эккирэтэ сылдьар этибит олох. Кылгатан инник ааттыыр этибит. Интэриэһинэй, наһаа интэриэһинэйдик үчүгэйдик үөрэтэр эбит бу санаатахха. Буквалары үөрэтэн барбыппыт уонна ааҕарга үөрэтэргэ бэйэтэ ааҕан биэрбэтэҕэ мин наһаа өйдүүбүн ону. Осипова Мотяны аахтарбыта. Осипова Мотя диэн кыыспыт биэс сааһыттан аахпыт оҕо детскай библиотеканы барытын ааҕан кэлбит первый класска этэ. Ону аахтарбыта, ону мин сразу өйдөөбүппүт. Мин, например, сразу өйдөөбүтүм. Ээ, инник ааҕаллар эбит дии диэн. Ону дьиэбэр тиийэммин эмиэ аахтаах буолбутум, ону үтүктэммин. Онтон кэнники уже улахан текстары ааҕар буолбуппутугар Сергеев Кешаны аахтарар этэ. Аахтаран баран чэрини кэпсээ диэбит ону. Наһаа үчүгэй памяттаах эбит этэ бу санаатахха от точки до точки барытын кэпсээн биэрбитэ биирдэ ааҕаат даҕаны. Ону мин хайда итинник өйдүүрэ буолла диэммин дьиэбэр тиийэммин эмиэ ааҕан көрө-көрө кэпсиир этим. Вот инник на примерах других интэриэс үөскэтэн, оҕоҕо интэриэс үөскэтэн побуждая к действию диэн оннук үөрэтэр үөрэтэрэ быдан ордук результат буолар быһыылаах мин санаабар сөп. Оҕо бэйэтин интэриэһиргээн дьиэтигэр тиийэн эбии дьарыктанар иһин буоллаҕына да, например, походтарга сылдьар этибит. Хапсынгоор похуокка сылдьыбыппытын өйдүүбүн. Аны үөрэтэригэр строгай буоллаа дии. Онтон онно тиийэн похуокка тиийэн бэйэтэ оҕо курдук буолан хаалар этэ, күл да күл, үөр да үөр, мэликтээ да мэликтээ буолар этэ. Аны сасыһыылаах оонньообуппут. Аны Люция Николаевнаны өр да өр булбатахпыт, саамай бүтэһик буолбуппут. Туора ямка булан онно сыппыт эбит, ону баттаҕа көстө сытар эбит. Сөп кини наһаа үчүгэй маннык хойуу баай баттахтаах, үчүгэй прическалаах буолааччы. Ону буолла биһи дулха диэммит кыһаммаппыт, булбаппыт була кинини үрдүөр. Ону Кирдин Андрейка биһи биһи эйигин дулха дии санаабыппыт ээ диир ону миигин дулха диэтилэр диэн саҥаран көрө-көрө күл да күл буолбутун өйдүүбүн. Онтон били бэйэтин тас көрүҥүн наһаа көрүнэр Эбит этэ, уопсайынан көбүс-көнө уҥуохтаах буоллаа дии, уп-уһун, наар үчүгэй прическэлээх, уонна хайдах эрэ наһаа үчүгэй хаамар игин иһэ. Ону биһи сатыы оскуолаҕа баран иһэн ити Кириллин Дмитриев Мишкалаах уулуссаларыгар олорор этэ буолла. Маннык таххан кэлэр этэ, онно дорооболоһон баран иннибитигэр хаамар, ону кэнниттэн батыһан иһэммит Августалыын үтүктэр этибит хайдах хаамарын. Атаҕын көрө-көрөбүт. Кыһыл сапожкалаах этэ. Кыһыл сапожкалаах этэ быһыылаах. Ону балерина курдук атаҕын ууран үктүүрүн үтүктэн хаамар этибит. Онтон Миигин оҕо көрдөрө ыҥырар этэ мунньахха бардаҕына. Педсовет буолар эбит быһыылаах этэ. Ону оҕо көрдөрө ыҥырбытын өйдүүбүн, Борялаах Мотяны көрбүтүм. Киэһэ миигин ыал улахан оҕото оҕо көрө үөрүйэх дии санаан ыҥырар быһыылаах. Ону оһох ол саҕана оһох буолла дии. Оһох Эбэрбин өйдүүбүн, эбэм биэрэбин сотору-сотору, буккуйабын иин. Онон онно мин туруорбут эбит, онтукайа уолан хаалбыт этэ. Хойут баа кэлбиттэрэ киэһэ аҕыс чааска онно аһаабыппыт, миин испиппит, онтуйбут уолан хаалбыт миин этэ буоллаа дии. Уопсайынан биитини наһаа дружный коллектив оҥорон таһаарбыт эбит бу санаатахха төрдүс кылааска таххарбытыгар начальный класс кэнниттэн биһи уже сформировавшийся хороший дружный коллектив буолбут эбиппит бу санаатахха. Ону билигин ити Люция Николаевна бачча сааһыгар диэри активнай позициялааҕыттан, үчүгэй көрүҥнээҕиттэн көрөммүн үөрэбин, астынабын. Киэн туттабын, холобур оҥостобун. Бастакы учуутал хас биирдии киһиэхэ истиҥ, кэрэ, чугас тыллар. Оҕо сааспыт умнуллубат түгэннэрин хаалларбыт, билиини биэрбит, сырдыкка, кэрэҕэ уһуйбут бастакы учууталбытын Люция Николаевнаны ис сүрэхтэн тахсар сылаас тылларынан эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Биһиги бастакы учууталбытын Люция Николаевнаны 1977 сыллаахха билсибиппит. Онно бастакы кылааска аан бастаан оскуола боруогун атыылыырбытыгар 14 кыыс, 6 уол буолан киирбиппит. Үһүс корпуска үөрэммиппит, онно кылааспыт коридор хаҥас муннугар турара. Оҕо саас саамай кэрэ кэмнэр онно аастахтара дии. Умнуллубат түгэннэр элбэх, үөрүүлээх, мэниктээһиннээх кэмнэрбит. Кылаас, кылааспыт иһигэр доска үрдүнэн хартыына турарын өйдүүбүн. Онно кыыс оҕо паартаах эбээккэ олорору, ручканы эпкэ тутарга үөрэтэр хартыына этэ. Ону үтүктэммит, үтүктэ сатаан дьэ сөпкө олоро сатаан, ручканы эпкэ тута сатаан бастаан оннук үөрэннэхпит дьэ онно Люция Николаевна тупсу үчүгэйдик суруйар эрэ оҕолорго ручканы көҥүллүүр этэ. Дьону бастакынан тута оххоору. Кыһаннар аҕай этибит быһыылаах. Ол да буолуо, иһин буолуо, билигин биһи класс оҕолорун буочарбыт бары майгыннаһар. Наһаа үчүгэй. Вот оннук өйдөбүл хаалан хаалбыт уонна бу оскуоланы бүтэрбиппит 37 сыл буолла. Ол тухарыттан кылааһынан биэсин биир өрүү көрсөбүт, түмсэбит. Биэ-биэбитигэр көмөлөсүһэбит. Уонна туох кылаас көрсүһүүлэригэр учууталларбытын да умнубаппыт. Сылдьан хайаан да билсэн ааһабыт. Уонна күндү киһибитигэр Люция Николаевнаҕа убаастыыр учууталбытыгар өссө да чэгиэн доруобуйаны баҕарабын. Люция Николаевна үөрэппит оҕолоро араас идэни баһылаан үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Уонна күндү учууталбытыгар анаан үөрэппит оҕолоро бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр. Киэҥ аартыкка киллэрбит, үөрэх сырдыгын биэрбит, ытыктабыллаах доҕорум, бастакы учууталым. Үөрэ-көтө үрмэччилэнэр, үөрэх күннэрэ аастылар, оҕо сааһы кытары олох киэҥэр састылар. Да сир ырааҕа хаһан хайдах да буолла, эн тылыҥ сайаҕаһа кинилэри кытта баар. Эн үөрэппит оҕолоруҥ эҥин үлэһит буоланнар, олох дьолун оҥоро бары тарҕаан бардылар. Ол да буоллар кинилэр үүнэр үтүө саастарын, сайаҕас сирдьиттэрин эйиигин умнубаттар. Көлүөнэ дьону ииппит кырдьаҕас учууталым, ылыый мин илиибиттэн ыччаттарыҥ махталын. Сааскы күн сарыалын кэриэтэ, сандаархай сайаҕас санаалан, үүнэр күөх сайыммыт кэриэтэ, уостубат уутулаах олохтон. Кырдьары, ыалдьары билбэккэ, куруук да дьоллоохтук олорор, кэнэҕэс кэнчээри сиэннэргэр кэскиллээх олоҕу оҥорор. Өрөгөйдөөх юбилейгынан олоҕун биир бэлиэ күнүнэн сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн, хоодьуктаах бэйэбит хоҥкуйан туран итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Күндүтүк саныыр, ытыктыыр учууталбытын Люция Николаевнаны өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн Павловскай орто оскуолатын 34 выпуск аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Кэнчээри ыччат билиини-көрүүнү ыларыгар, үүнэн-сайдан тахсарыгар өр сылларга үтүө суобастаахтык, бэриниилээхтик үлэлээбиккинэн биһиги үрдүктүк сыаналыыбыт, киэн туттабыт, холобур оҥостобут. Күндү учууталбытыгар барҕа махтал тылларын этэн тураммыт баҕар этибит чэгиэн доруобуйаны, чугас дьонуҥ сылаас сыһыаннара, дьон-сэргэ ытыктабыла эһигини куруук арыаллаатын, күүскүтүгэр күүс эптин. Дьиэ кэргэҥҥитигэр үгүс үөрүүнү, дьолу-соргуну баҕарабыт. Киэҥ ыллыкка киллэрбит Үөрэх сырдыгын биэрбит Ытыкталлаах доҕорум Маҥнайгы учууталым Үөрэ-көтө үрүмэччилэнэр Үөрэх күннэрэ аастылар Оҕо сааһы кытары олох киэҥэ састыла. Эн ииппит оҕолоруҥ эҥин үлэһит буоланнар Олох дьолун оҥоро бары тарҕаан бардылар. Ол да буоллар кинилэр үүнэр үтүө саастарын Сайаҕас сирдьиттэрин эйиигин умнубаттар. Ханнык да сир ырааҕар хаһан хайдах да буоллун. Эн тылын сайаҕаһа кинилэри кытта баар. Көлүөнэ дьону ииппит маҥнайгы учууталым. Улуу мин илиибиттэн ыччаттарын махталын. Күндү ытыктыыр, убаастыыр маҥнайгы учууталбыт Люция Николаевна. Өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит! Кырдьар диэни билиммэккэ, бар дьонун, оҕолорун. Сиэннэрин ортолоругар сайаҕас сыһыаннарынан угуттанан үөрэ-көтө Үтүө сыһыаҥҥынан сыдьаайа сырыт, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, баҕа санаа бастыҥын. Үтүө санаа үтүмэнин аныыбыт, дьоллоох, соргулаах олоҕу баҕарабыт. Сырдыкка, кэрэҕэ көтүтэр, үтүөнү, кэрэни үксэтэр. Үтүөкээн киһибит учуутал, үйэ-саас эйиэхэ дьиҥ махтал. Учуутал эн, маҥнайгы чугдаарар чуораанын мындыр өй суолугар сирдиигин. Саҕахтан сапсына сарыаллыын, сандааран сырдыкка илдьэҕин. Учуутал ылыктаах мичээрэ үгүс дьон сүрэҕэр уйаҕын. Учуутал алыптаах идэтэ үйэттэн үйэҕэ уруйда. Уруйдан, айхаллан учуутал, умсугута уһуйар аанньал. Эйиэхэ этиллэр дьиҥ таптал биһиги кылаастан үрдүк махтал. Учуутал, учуутал, эн албан да ааккын, уустуктаах олоххо уһуйан иитэҕин, бэрийэн, кичэйэн, бэринэ үөрэтэн, бэйэтин билиитин билиниэн оҥордо. Люция Николаевна нэһилиэк оскуола бастыҥ общественнига. Оскуолаҕа үлэлиир кэмигэр агитзона начальнигын солбуйааччытынан, профком чилиэнинэн, оскуола коллективын волейболга сборнай командатын оонньооччутунан өр сылларга сылдьыбыта. Билигин Люция Николаевна Алгыс үҥкүү ансаамбылын чилиэнэ, сыана бэтэрээнэ, Ой-бас түөлбэ ахтыыбын чилиэнэ. Люция Николаевна олоххо активнай позициятынан, эдэрдии эрчиминэн эдэрдэргэ холобур буолар. Люция Николаевна мин улахан оҕом бастакы учуутала буолар. Ол иһин мин кинини Төрөппүт буоламмын, оҕом 4 сыл киниэхэ үөрэнэрин тухары ыкса билсэн, алтыһан кэлбитим. 4 сыл кылааска төрөппүт комитетыгар талылламмын, оҕом начальнай оскуоланы бүтэриэр дылы кинилиин сүрдээх үчүгэйдик биир тылы булан, өйөһөн, өйдөһөн сылдьыбытым. Онтон кэлин чугастык дьэ Алтыспыппыт, чугастык билсиспиппит диэн 2008 сыллаахтан. 2008 сыллаахха мин нэһилиэккэ тэриллибит Алгыс ветераннар үҥкүү бөлөхтөрүгэр киирбитим. Онно Люция Николаевна уже дьарыктаммыта ыраатан, бу ансаамбыл 1999 сыллаахтан тэриллиэҕиттэн ыла кини онно дьарыктана сылдьар этэ. Дьэ онтон күн бүгүнүгэр дылы биһиги сүрдээх үчүгэйдик, чугастык алтыһабыт диэхпин баҕарабын. Бу коллектив иһинэн Николаевна отто саамай аҕа саастаахпыт буоларын быһыытынан кини сүбэтэ-амата көх-нэм буолар саамай активнай позициялаах биир алгыс чилиэнэ буолар. Бу ансаамбыл нэһилиэк иһигэр ото ыытыллар бары араас тэрээһиннэргэ, акцияларга, субботниктар да буоллун барытыгар тэбис-тэҥҥэ активнайдык кини кытта сылдьарын мин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Онно дьэ бу аҕа саастаах диэбэккэ, тэбис-тэҥҥэ биһигини кытта сүүрэн-көтөн, үөрэн-көтөн, оонньоон-көрүлээн сылдьыһар, сүрдээх активнай позициялаах диэн мин кинини сыаналыыбын. Маны таһынан Николаевна били аҕа саастааҕын быһыытынан биһи кинини коллективпытыгар эдьиийбит диэн убаастаан ааттыыбыт. Николаевна Нөөрүктэйи нэһилиэгин ветераннарын советын чилиэнэ буолар. Олорор түөлбэтигэр тэбис-тэҥҥэ эмиэ бу ыытыллар тэрээһиннэргэ, ветераннар ыытыллар ыытар тэрээһиннэригэр барытыгар тэбис-тэҥҥэ кыттар. Онон биһи эдьиийбитин бу өрөгөйдөөх 80 сыллаах үбүлүөйгүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Куруук бүгүҥҥүҥ курдук сүһүөҕүн үрдүгэр, Эдэрдии эрчимҥин ыһыктыбакка, сүүрэ-көтө, сүбэ-ама, көх-нэм буола биһиэхэ сырыт диэхпин баҕарабын. Уонна этиэм этэ, аҕа уоҥҥун аһараҥҥын, тоҕо уоҥҥар торуоскаламмакка, 100 сааскын сүһүөҕүн үрдүгэр көрүс диэн алгыспын анаатаҕым буоллун. Киһиэхэ күннэтэ алтыһар, ылсар-бэрсэр дьоно ыалларыҥ буолаллар. Ол курдук Люция Николаевна үтүө санаа ымыылаах чугас ыаллардаах. Сибэккинэн киэркэйбит, мааны мастарынан силигилээбит тэлгэһэтэ эдэр ыалларга мэлдьи холобур буолар. Күндү дьүөгэбитин бииргэ ыаллыы олорбут, олорор күндү өссө төгүл Люция Николаевнаны юбилейдаах күҥҥүнэн уонна бу творческай биэчэргинэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Аймах билэ дьоннорун, үгүс атастарын, доҕотторун махталларынан арыаллатан, бар дьонуҥ истиҥ сыһыаннарынан кынаттанан үтүөнү, кэрэни айа, үлэлии-хамсыы сырыт. Оҕолоргор, сиэннэргэр дурда-хатха, күүс-көмө, эрэллээх эркин, тапталлаах ийэ, эбээ буолаҕын. Өбүгэлэрбит үгүс үйэлэр тухары аҕалбыт үтүөлэрин үксэтэ, сыраларын салгыы, кэскиллэрин кэҥэтэ тур диэн алгыс тылбын этэбин. Толкуйдаабыккын тобула, санаабыккын саргылыы сырыт диэн өссө төгүл алгыс бастыҥын аныыбын. Маннык биһиги бу Павловскайга көһөн кэлэн олохсуйарбытыгар 2003 сыллаахтан бииргэ ыаллыы олорон олох бу Люция Николаевна хайдах курдук чэнчиһин, хайдах курдук ырааһын, хайдах курдук үлэһитин, оҕолорун кытта тэбис-тэҥҥэ, оҕолорун сиэттэрин батыһыннара сылдьан олох ынырык үчүгэйдик дьиэ-уот хамсанан, дьиэ-уот көрөн-истэн, оҕуруот бөҕөтө үүннэрэн, биһигини барыбытын бу соседтарын биир түөлбэлээн олорон почти биир олбуор курдукка олорбуппут. Онно биһини үөрэтэн, көрөн-истэн, маны маннык, инник, маннык сыһыы гынымаан, инник гынын диэн үөрэтэн элбэххэ үөрэппитэ. Онон былааны биһиги киниэхэ махталбыт муҥура суох. Уонна маннык чэ оҕуруот игин диэҥҥэ мин холобура улаханнык сыстаҕаҕа суох киһи бэйэм манна холобура Павловскай олохтоох буолбатах буоламмын чэ кыралаан олордор буоллахпына мин киниттэн кэлэммин элбэххэ үөрэнним. Аны бу сибэкки олордоро, бу сайын саҕаланыыта дьэ биһи олох этэргэ маайтан уже биһиги таһырдьа таххаммыт олох олбуор харбаан, олбуор хомуйан бу Хайаан да маннык буолуохтаах диэммин бу олох этэргэ дылы холобур оҥостоммут Люция Николаевнаны кытта бииргэ сылдьан олох аны туран сайын оҕуруот оҕуруот да буоллун аны сир астааһына дьэ олох хомунан олох ынырык үчүгэйдик ыраах ыраах айаннаан сатыы да баран сугуннаан дьэдьэннээн хаптаҕастаан олох дьэ бу аны күһүн тэллэйдээн, аны тэллэйи бу этэргэ дылы хайдах оҥорорго үөрэтэн, мин оччолорго тэллэйи оттон этэргэ дылы боростуой оҕустук оҥорор буоллахпына, билигин дьэ олох кини эппит рецептэринэн дьэ олох оҥорон дьоммун үөрдэбин. Аны заготовка диэн баар ээ. Заготовка диэни олох дьэ киниттэн үөрэннэҕим дии. Заготовканы дьараастаан оҥорон, көрдөрөн, бу манны маннык, итини итинник, итинник пропорция, маннык пропорция, иччэ туус, бачча туох, бачча перец, бачча туох. Инньэ гынан олох элбэххэ үөрэнним. Оннуттан олох этэргэ дылы Люция Николаевна олоҕо олох Сарсыарда 5 чаастан саҕаланар. Онно билигин этэргэ дылы мин эмиэ оннук холобур ыламмын эмиэ сарсыарда 5 чаастан дьиэ тилигирээн уже уже олоҕум оҥкула буолла диэбиккэ дылы, уже туга диэбиккэ дылы биир оттон туга буолла дии чааһа диэбит курдук олох ынырык үчүгэйдик сарсыардаттан эрдэттэн үлэҕэ барыахха дылы дьиэни барытын хомуйан-имийэн уже киниттэн үөрэннэхпит дии барытын. Дьэ уонна ас астааһына буоллун, туох буоллун барыта дьэ премьер бөҕө буолан. Аһаа, дьэ инньэ диэн тураммын ыарыы ылласпатын Люция Николаевна дьаҥ-дьаһах халты хаамтын, үтүө ыраҥ туолан, санаабытын ситэҥ, истиҥ диэн барыта туолан истин диэн айхаллыыбын уонна оҕолорун сиэннэрин тапталларыгар бигэнэн өссө да уһуннук, дьоллоохтук сүһүөххэр сылдьан үлэлээ-хамсаа, үгүс дьоҥҥун үөрт, үөрдэ сырыт. Айыы киһитин сирдээҕи олоҕун сирдиир үтүө санаалаах айыыларбыт, айыыһыт, иэйэхсит араҥаччылаан сырыттыннар. Эйигин кытары ситиһии сиэттистин, дуоһуйуу доҕордостун, дьол-саргы тосхойдун, дьоһун олох туругурдун. Күндү Люция Николаевна! Юбилейдаах күҥҥүтүнэн ититик истиҥ эҕэрдэлиибит! Баҕарыа этибит эһиэхэ Доруобуйаны, дьолу-саргыны! Оҕолорун, сиэннэрин уонна хос сиэннэрин куруук үөрдэ турдуннар. Эҕэрдэни кытта Герасимовтар. Люция Николаевна дьиэ кэргэн тапталлаах ийэтэ, эйэҕэс эбээтэ, кыһамньылаах эдьиий. Люция Николаевна оҕолорун, сиэттэрин, хос сиэттэрин тапталларыгар угуттанан, үөрэппит оҕолорун махталларынан кынаттанан, уһуннук, дьоллоохтук олороргор, чэгиэн буоларгар баҕарабыт.